Palanya nang. Tini norok jotono saimano 8 tarik jane wo jepro TSF by Northeast Wide obo je CAB no tui andolon khlailai pro chini peaceful protest ni sakabo police force rok chini normal je protest khlainai rok ni sakabo guli kokha o CAB Northeast tai Tripura o kuno mote obo mani jaglak tabukmo CAB ni CA engkha haibono chung oro bukung bara tongnai rok o CA no chung mania tai kuno dino maniglak ama haikeno tinibo sara Tripura gnangoi abono karino chung oro o jagao dosramo o CA ni against abono protest khlaiei tini o 8 January tina boro rok projak mon abono ni justice no tuyei chung tini oro peaceful protest khlaina naidong abone bagi Boleh kaja mana abang kita tidak makan apa orang. Hake betar jaga tokto jaga tiba saro kaja kita mau. Abang nanti ke jasti tahu sudah mana makan. Sengoro Tripura ni Tripura saro kongai hake Tripura sorkan yang anda tonggai ceng tabu kuno justice maya kebang ma jagao ceng Simon ka CAB ni against ceng protest klaimani jagao sekarang ceng Montreal kaipeng bobo butar jaka Biswajit Deborma bobo butar jaka ama hake kebang ma thayono chini bororok ni against chini oro ama hake ottachar ngai tongo aborok no ceng sojo klaimaya ceng tai sojo klaiglak aun bagino tini ceng oro TSF ni ngai tai jotto chini borok do phane ngai ceng oro alka organization bai khai ceng oro pal khlai tini o black day tai bosor brum no o thayo ceng black day observe khlainani hnai TSF ni siddhanto aboni tailo no ceng tini oro kuthumlai tongo chini tini o jaga kuthumlai mani ulo ceng oro march khai thangai ceng rally khlainai highway touch khai ceng oro hain hai asuk lainai aboni ulo chini oro meeting bo ongnai abon bagi jotto lukurok no Tripura hani jotto dopani bororok no o CA ni against ceng thanchaka bachawi ceng chini culture tradition tai chini hukumu rok no naraknani hinkai ceng thanchaka bachanani bagai TSF ni ngai jotto bororok no chinthani ceng koimung ro horo nong ni bisingtai takla bisu bobo hai age tabak khaine rok ni phasino tam khlaijaka heke buskang sala tai tam khlaijana ni nahar mungko chini soba khlainani mane ceng mo haino ceng tabuk o CAA Tripura o ceng indigenous bororok obono ceng mani na haya jodio ADC area o obo exam khlaijaka hai hinpano chini ADC ha turuk sikonai tongo government ni joto proshashan bongni yago tongmani bagai borok ADC hano sikondruk khlai tongo abon bagai o CAA ADC area o exam huni hinpano ceng o CAA no chini o Tripura hani indigenous bororok bukung barorok abo kuno dino mani na haglak tabuke ADC ni hano sikondok khlai tongo he koksil sawi tongmani abuke proshashan ni bukhati bobo hai jaga bob biang ADC amtani biang side babayo ADC ni borok ni omo haike kuno specific ceng abono sana thangya tam kai chini ADC area o borok encroachment borok allotment rok khlai ruwi chini ADC ha chikonoi tongo kebang ma jaga bono ama haike tongo abon bagainya ceng thansa khlai choba khlaiyakai ceng o jorabo chini nahar mung joda ceng jodino Tripura hawo chini rights chini manthai chini constitutional rights hukumu no ceng culture language no narokna thangka hangkai ceng kaisa separate constitutional solution ceng nango abon bagino TSF tai Tripura mothabo constitutional solution ni favor kok sawo tai ceng greater Tripura no naharei ceng o movement no ceng buskangi tlangi thanai oro TSF tai Tripura motha ceng pal khlai layo o dol kainino haipono Tripura mothani kebangma organization rok tongo bongni tolani wings rok tongo haipono ceng oro mainly TSF Tripura Students Federation tai Tripura motha bai ceng obo pal khlai layo tinini o jaga kuthumlai manibo जों tini 10,000 hairok borok kuthumani hnai wansugo hai bono phungo belai kwchangmani bagui tabuk borok kwrung jagani phailei tongo जों khayo tai ada gonta rokni bisingo no जों chenglai manana hnai already chini kwbangma jaga je gana kukni borok le phaisok bai bekya जों taibo borok nasinglai tongo chino program no chengnani bagui